Jæja, góðan daginn og velkomin í Hlaðarpein Pæling og velkomin í nýtt stúdíó. Hingaði komin Brynjar Níelsson, enn og aftur, ég var að fara yfir þetta Brynjar. Þetta í 12. skiptið sem þú kemur. Ég, þú segir nokkuð, ég hafði ekki hugmynd um það. Nei, ég hafði ekki hugmynd um það heldur en ég ákvað að, telja þetta. Hvað finnst þér nýja stúdíóð mitt? Þetta er bara mjög heimilslegt og fínt. Nei, það ekki bara. Ég ánægði með þetta. Líður betur hér eða líður betur hinum enn? Ég með líður betur hér, ég betur soffi eða stóll og hérna. Svo meira kósi eða svo úrlingandi sér. Er það ekki? Ég hef áhyggjur af því að þetta verði of líbó eins og þú veist, ég að fara að tala um erfið málefni eða hvað þess að þar, að ég verði því sko, þú veist, maður lítur út fyrir að miklu meiri skítæll þegar maður að tala um kannski eins og þungunarof, svona laid back. Ég geti orðið meiri skítallir þegar orðið. Ég veit að ekki sko, það er sömmyndi segja nei. Já, en við ætlum að gera tilurinn til þess. Já. sko, hvað segir þú gott? Hvað er að frétta? Það er allt gott að frétta, það er bara mikið að gera vinnunni en þá og hérna. Margir boltar á lofti. Já, ég hérna þegar að þú fórst af þingi, þá hafði ég áhyggjur af því að þú myndir verða svona, ég ætla ekki að segja irrelevant, en þú myndir fara svona til hliðar. En aldeilis ekki, maður opnaði alltaf fjölmiðla núna á þess að sjá myndað þér og ummæli eftir því og hvað þú sagðir á Facebook og hvað þú kommentaðir á einhver status eða eitthvað. Á hverju þetta tjáðu svona mikið á Facebook? Já, það er góð spurning. Ég er oft verið spurðið að þessu heimi á mér, sko. En, sko, ég er auðvitað ennþá í stjórnmálum, ég var að þingmaður og þegar mál eru til umræði samfélaginu. Og ég tel mig hafa eitthvað það að segja jafnilega eitthvað vit og þekking á því þá ger ég það og hérna og tel það nauðsynlegt það því er ekki alltaf að hörfa og hverfa Nákvæmlega, en þú var svolítið mikið að stríða því finnst svolítið gaman að svona aðeins að pota í réttrúnaðin og fleira Já, já, ég meina þegar mér finnst menn vera alveg komnir út í móa í því öllu saman, þá finnst mér nú kannski rétt að reyna aðeins að taka í handbremsunum einhvers staðar og sjá hvort að menn áttu sig ekki en það sem mér er svona, ég læt töfla mér í þessu sko ofsin og ofstækið og getur aldrei voru málblu umræðan og þegar ég sé svona menn vað áfram bara með stóristir og allir aðrir eru fíbl og astnar og allt það þá á svona, blandaði mér inn í það. Það orðið töff að, sko, vera með afdráttarlausustu afstöðuna. Það að segja að vera, sko, minnst, sérst, efast minnst sína eigin afstöðu. Að þú sért, sko, það, sko, heilagur, að þín afstöða er það frábær að það megi ekki einu svona efast hana. Og það einhvern veginn nær alltaf upp á toppin. Ég, það þannig hjá sumum, sko. Og þeir sem eru bara ekki sömu skoðanar eru bara í þeirra huga hættulegt fólk ég tók eftir hérna þegar ykkur Jordan Peterson sko, sem ekki einhver sem bara maður sem eru að benda á ymsa hluti svona gegn þessari pólitíku réttugsun þá er hann bara en hættulegu maður, þú getur verið ósammálan þú getur tekið einhverja rökraði nei, það má ekki hann er bara hættulegu maður, það þarf það útilokan hann hver datt í huga bjóðunum fólk hneykslast á því einhver skildi bjóðunum að halda því að fyrirlestur það er þessi sko afstaða hjá fólki sem ég finnst svo ógveikjandi sem ég finnst í raun að vera öfgafull þetta fólk er að tala öfga í öðrum og hérna þá þetta, maður svona horfir yfir söguna sko og það maður horfir svona veist, þetta er ekki nýtt sko þegar maður horfið til dæmis bara í gömlu Austur-Evrópu sem voru með alla þessar öll þessi ákveði stjórnarskráð svo tjáningafrelsi sko. Það var samt sko einhver önnur skoðun heldur var svona viðkenn þar það var hættulegt fólk það þurfti einhvern veginn að útiloka það var, fekk ekki vinn í Austur-Þýskalandi það fekk ekki að koma trabandin í versu tilfelli voru menn bara lokaðir inni og kannski alveg til ykkur að sendi sko ykkur þrælkunabúið, endurhæfingabúið sem kallað var sko, þess að endurhæfa fólk sko með þess að röngu skoðanir og þetta er svona alltaf sama meiði
nú er það bara þarna, já, heyrðu, já, þessi skoðun, hún þá bara hatusorra. Það er að vera að búa til viðurlög fyrir röngu skoðunni. Mm-hmm. Sem ég til miklu hættulegri heldur ranga skoðunin, sko. Já, já. Ég er líka samanlega, sko, því að það er líka frekar áhugavert að allir svona þessir, hvað að segja, svona helstu baráttumenn ofstækisi sem, sem allir líta upp til, alveg saman hvort því að vinstra hægra menn, svo Vaklav Havel og Alexander Solzhenitsyn og fleiri svona þessir, já. Þessir svona, hvað að segja, þessir ofstækismenn þess tíma sem að voru, skilur slæmir og þeim tíma eins og George Orwell og fleira, að þeir eru einmitt að vara við þessum umburðalindis fasisma. Og þeir eru að vara við því að þessar góðu hugmyndi geta alveg snúðust upp í angverju sína og gera það oft. Já, ég meni bara svo kommunistur í ráðstöðuríkjum, þeir hugsa bara með sér, ef þessi hugmyndafræði þessara manna eða skoðanir fá að grassera, þá er því sósíalska ríki hrunið. Mm-hmm. Þeir horfðu bara á þannig, þetta. Og við erum hérna samt í sem við getum kallað frjálssamfélag sem er lýðræðislega kostningar sem var svo sem... Þeir voru sem er kostningar í Sovjetríkjónum en hversu lýðræðislegt var það að í slíku landi ef fólk var að krefjast einhverja viðurlaga eða einhverja svona, já, einhverja aðgerða ríkisvassis gegn þessum röngu eða óaskiluðu skoðun sem eru auðvitað ekkert ránkorki rángarendilega en óaskilar og ef það væru fráleitar þá bara tapaði rökræðinni. Mm-hmm. En þetta er einhvern veginn orðið einhvern trend hér sem ég hef verið áhyggjur af og þess vegna kem ég svolítið bratta á þetta fólk, sko, segi bara beint út, sko spyr hver er fasistinn í sögunni, sko, og þá verður þetta ennþá reiðara, sko, og þá hugsaði mig oft, sko, gamla orðtæki, sko, hver verður sannleikur að sá reiðastur og hérna Og þetta er alveg sama glíman sem þeir eiga við hérna Jordan Peterson, þeir þola hann ekki, þeir fyrst að eiga útilokan, það er vegna þess að hann hefur kannski svolítið sterk rök mm-hmm. að mörgu leiti. Þetta var líka ótrúlega fyndið, sko, maður að sjá svona, hvað var þetta, ég ætla að kalla þetta hugmyndafræðilega leikfimi, eða svona gymnastics, hérna, það sem maður að sjá í mig svona pistlaskrif, sko, það sem hann að kalla þetta YouTube-ari, þú veist, hann er náttúrulega var fyrir Harvard professor og professor í Toronto skilur, þetta er alveg frekar merkilegu maður, þó svo að ég set spurningamerki við þessa vegferð sem hann er á núna, en aftur á móti þá náttúrulega eins og þú segir, hann er með aðra skoðun heldur en aðrir og þetta er málað upp sko, eins og sko, ég er búin að sjá undarfarið að, sko, að haturs orðaræðan hans ykkar transfólks hafa eitthvað með sko voðaverkin í Oslo að gera sem var náttúrulega sko yfirlýstur islamisti skilur ISIS að mér skilst þannig að sko eins og ég segi þessi svona hugmyndafræði leikfimi það sem voru það tengi einhverja punta sem að eiga enga stóði raunveruleikan. Nei, þetta er ekki hatus orðaði honum, hann er bara að benda ákveðna hluti og ég menn hann er bara einhverja skoðun á því, alveg eins og við höfum skoðun á því að umskera að það var bara skoðan á því að þú ferð ekki að fykta í börnum sem er ekki sjálfráða í þessum tilgangi. Mm-hmm. Men þetta er ekkit öðruvísi, þú getur verið ósammálanum, þetta er ekkit hattusorra eða einhver hættulegu maður. Þetta er, sko, menn eru einhvern veginn, finnst mér búin að tapa allum áttum. Þetta fólk sem heldur það sé jafnir sko vísinn, sko. Það er einhvern veginn búin að tapa áttum og það bara getur orðið ekki lifa með því með góðu móti einhver sé bara ósammála því. Nei. Þetta er bara alveg ótrúlega þróun, hún er svo hröð, sko, að hérna, ég veit eiginlega ekki hvað er að gera, sko. Ég sagði þetta við kæristuna minn núna fyrir skömmu, að sko, og það fyrir ég er mjög frjálsíkisunar í sambandi í Garðsir Trans og ég er alveg svona, ég er ekki með mikið að svona sleggjudóm, en það er samt frekar áhugavert að sko þröskuldurinn yfir það hvenær manneski er honum fasisti er einhver maður sem er fættur árið 1960 og efast það að konur geti verið með tippi. Það er orðin þröskuldurinn fyrir það hvenær maður er honum fasisti. Það er, ég, og eins og þú segir, mjög hröð þróun, ég meina, bara sko árið 2014 þá hefði maður bara verið hérna, hvað erum við að tala um? En núna er þetta bara orðin yfirlýst stefna, sko, að við setjum þröskuldin ekki
neðar en það? Já, ég meina líffræðilega eru kynin tvö, sko. Mm-hmm. Já, og hérna, en ég meina, ég varst ekki um það að fólk upplifi sér jafnvel kynlaust eða ekki samræmi við kynfærin. Það er alveg sálsökkert að minni hálfu, ég ekkit að vandræðast með það, sko. Fólk má alveg hafa hvaða hugmyndur það sem og upplifum sem sko. Og þú líka kannski? Já, ég eina sem ég upplifum bara að ég á gamall og lúinn, sko, en þetta þetta bara, þú veist, en hérna, menn, sko, það að menn hafa ykkur á skoðun á því að kynin eru bara tvö. Það er líffræðilega stærri. Var kennt, mér var kennt það í grunnskóla. Já, já, og hérna, og það er bara stutt síðan, sko, læknisfræðin fór að afgreiti það, þegar menn heldur það væri, sko, korki kalkins eða kvengis eða öfugt við það sem kynfærin sögðu, að það væri svona eitthvað geðræns að andlæsaðli, mm-hmm. sko, og hérna, og vísindi sögðu það á einhverjum tíma, sko, bara þangt yfir váum árum, sko, og hérna, og ég veit ekkit þetta, mér bara alveg sama, fólk maður bara vera eins og það vill vera, sko. Já, það sko, og það náttúrulega líka mitt svona grunnstef í þessu, ég bara, ég næ ekki alveg, sko, ég mun að vera að hugsa þetta aðeins, í sambandi við trans, út af því að það mjög margir einhvern veginn svona að tala það að það svona telur trans hugmyndafræðin vera einhver svona ógn við eitthvað sko, í skólakerfinu, þú veist þetta, sérstaklega í Bandaríkjunum. Ég leifur mér að efast með það, en að aftur á móti þá er fólk sem að nýtir sér þessa umræðu til þess að framfylgja öðrum stefnum sem þau eru hlind. Og það er það sem mér finnst áhugaverst, eins og þú veist, það er mjög mikið tengt við svona þessa umræðu að fólk er á mjög, hvað veist, einskorðaðri og einsleitri sko, hugmyndum til þess efnahagsmál og flóttamannamál og allt þannig. Og ég er svona, þykir ykkur raunverulega vænt þetta fólk eða eru þið að nýta glundróðan í þessar umræðu til þess að ná árangri á öðrum sviðum? Þetta er mjög aðtlíkisveit kenning hjá þér. Mm-hmm. Ég skal ekki dumt að segja þetta er oft og mikið til sama fólkið og sömu pólitíkinni allan sem eru forsvarið fyrir þessu hópa sjálf þetta er ólíkt fólk hann einbyrðis en það er svona þetta er mjög aðtlíkisveit pæling í þér ein pæling og hérna En ég veit ekki, sko, einhvern veginn finnst mér allt í að sko, fólki fara að gera eiginlega kröfur það, ekki bara í þessum hópum, heldur bara mörgum hópum sem eru jafnir bara, veist, brota einhverju fólki. Allt einhvern veginn snúast það og réttindi sín, sko. Og hérna, og þetta bara svipaði eins og ég myndi fara að upplifa mér sem ég væri hundur, sko, en ekki maður, sko. Nú er einhverju brjálaði í nefnum þetta svona, sko. En þá ætti ég alltaf einhvern rétt á því að það væri alltaf einhver sko, sérstök hundaskála eða eitthvað hunda. Veist, við erum í grunninn tvö kyn, sko, líffræðilega. En ég ætla ekki að gera lítið úr upplifum fólks á einhverju öðru. Og hún getur verið mjög raunveruleg. Og ég varst ekkert það. Ég er nefnilega nokkuð en á ég einhverja kröfu það að allt snúist mig, sko. Nei. Og mína stöðu. Þannig að við þurfum að breyta öllu, staðan fyrir að hérna, sko, og menn horfa þetta bara, jú, ég meina, þú veist, það er alls konar minni hópar og við reynum að aðlaga það einhverju leiti og ég skil það alveg og reynum að gera eitthvað sem er eitthvað raunhæft í því á hverjum tíma. En við getum ekki gengið, sko, endalaust, sko, upp í allt, sko, að hafa bara, eins og menn segja, það er kannski 75 kyn, við höfum, sko, 75, sko, stuttuglefa sér útbúna eftir kynjum, sko. Það er einhver, veist, við erum fann að teima okkur svolítið út í hér óendalega. Já, eitthvað 75 kyn er þetta bara einhver þvæla en hérna, menn held ég sé að svo búa menn til einhver fræði kringum þetta, svo þú hefur einhver aðra skoðun og það segir ég að þú bara hefur ekki þekki ykkur að vita þessu, sko, fræðin og eitthvað svona sem þetta fólk er bara búið til sér alls, sko en hérna og þú hefur ekki vita þessu, þess að máttu ekki tjá þig. Mm-hmm. Svo segja með Jordan Peterson þú þekkir ekki þessi kynja vísindi mm-hmm. og hérna þetta er svona alveg svipað eins og menn sögðu í gamlan daga með sko marxismar sem var bara vísindi þetta var bara fræðigrein sko og þegar menn voru að gagnrýna það segja, heyrðu, þetta þessi vísindi eða þessi fræði þetta er nú bara eitthvað rugl og ekki samfélag mun virka svona
og þá er þetta bara sagt að heyrðu, þú bara skilur ekki þessi vísind þú ert ekki nógu vel inn í þessu þetta er auðvitað einn vísindalegi sannleikur og hérna þannig að sagan endur tekur svolítið þessu sko. Kynjafræðin hefur svona tekið við að þessu sko. Og þeir sem eitthvað er að gaggrína þetta séu hérna 75 kyn að þú hefur bara ekki vita þessu mm-hmm. þú kannt ekki þessi fræði og vísindi sko. Og við erum bara stödd nákvæmlega á sama stað í raun og veru held ég en menn með þetta veist, hafa sína skoðanur á þessu og mér alveg sama hvernig menn upplifa sig sko. Það nefnilega samt þar sem ég í grunninn mér í grunninn finnst áhugavert í þessu sko. Ég veit ekki hvað ég á að gera við þessar upplýsingar eða þú veist, þegar fólk til þess kemur til mín og segir hérna mér er alveg sama en það mitt eins og þú segir sko, þegar við erum að tala að þurfi sko, meiri fræðslu í grunnskólum meiri, og ég hugsa alltaf svona til hver eða, veist, af hverju er þessi fræðsla endilega nauðsynleg forsenda fyrir því að þessu fólki líður betur í einskinni, er það til þess að fá skilninga ég veit það ekki en það sem mér finnst svona einkennilegt við þetta er einmitt eins og þetta svona sko þetta verður svo mikið identity þú veist, þín kynneið eða kyn eða eitthvað þess að það snýst allt það já, mm-hmm. og ég leifi mér svona efast að sú þróun sé í grunninn jákvæð út af því að það að þú sért með tippi sem ég tel að þú hafir með við svona þitt appearance þá mér er alveg sama það og mér er alveg sama hvers konar kynneið þú hefur allt annað er miklu áhugaverðara við þig og ég tel að svona þessi þróun byrja þess merki að fólk byrja svolítið að telja að sá hluti lífs þeirra sé það áhugaverðasta við og það er sko að einmitt eins og þú segir, fara inn í fræðin kynna sér þetta til lítar og reyna að skilja þetta og krefja þetta til merkjar og ég tel að fólk sé í verri stöðu í kjölfarið eins og ég talaði með hentifræðin er að það er tímasóun og það kemur verst niður á ungu fólki og ef að þú ert að eyða allum þínum tíma þá kannski vaknar upp eftir 10 ár með sko, þekkingu sem að engin eftirspurn er eftir neinstæðarinn samfélaginu og þú þarft allt í að fara að sjá fyrir þér í rauninu á byrjunarreit bara eins og sér táningur sko. Já það kemur nú krafa einhvern veginn að ríkisvaldið finni eitthvað fyrir þetta fólk Já, en það gengur ekki til lengdar, sko. Nei, en sko, allt varandi kringum þetta, það er, sko, veist, þetta er alltaf orðið svo flókin, menn er búin að búa til svo flókin fræði kringum þetta var saman, sko. Og ég hef alltaf sagt, mér er alveg sama hvernig fólk er og hvernig það upplifir sig. Ég er bara einstaklis hyggjumadur og þú mátt bara verið eins og verð. Eina krafa sem ég gerir raunverulega til ríkisvaldsins í öllu þessu er að það mismuni fólki ekki eftir neinu. Hvort sem að kynhneigð eða upplifun á hinn og þessu, whatever, eins og menn sig í útlensku, skoðunum eða hvaðina. Mm-hmm. Bara það eru ekki sjaldnast og yfirlt ekki, nein málarbyrðið sjóna mér fyrir slíkri mismunum. Og það sem menn er alltaf að hugsa, sem er alltaf einhverju réttindabaróttu og marréttindu og allt eru orðið marréttindu og allt eru eitthvað, allt sem við telja snertast ég er orðið marréttindi ég segi marréttindi í þessi eru bara alltaf þú færð að vera eins og vilt vera og ég ætla ekki að mismuna þér mm-hmm. það er svona grunnstefi hjá mér það er annað í þessu Ricky Gervais og Dave Chappelle hafa gert svona mest kræfir í því að gera grína þessari nýju þróun sérstaklega í samvættu við málefni transfólks og það hafa verið með mjög fyndin stand-up þar sem þeir benda svolítið á hvað ég var að segja, nýja áhuga verða vinkla í þessari baráttu sem að kannski eru sumu hverju þversagnakendir en það er eitt sem ég veist mjög áhuga sem allir mér Dave Chappelle kom inn á er sko að þetta fólk krefst þess að það sé því sem tekið sem jafningar en ef ég ætla að koma fram við ykkur sem jafninga þá þarf ég ekki að gera grína ykkur og ef þið bannir mér að gera grína ykkur þá er ég ekki að taka sig sem jafninga Já, það má alveg segja Og ég er að tala um að það er að færa þetta yfir eins og þú varst að segja eins og með mannréttindi og fleira Þegar við erum byrjað, þú veist, ég hef alltaf sagt að ég er ekki hlindur transréttindum Mér finnst það alveg fáránlegt hugtak Og því að það ber þess merki að ég sem er sér réttindi fyrir sér hópa En réttindi fyrir transfólk er eitthvað sem ætti að vera sjálfsagt mál
og við ættum að vera berjast fyrir ef að það er eitthvað sem er ábótavant og þá eru þau með sömu réttindi og allir aðrir en strax á við erum farin að mismunna hópum undir þeim formerkjum hvernig þeir skilgreina sig eða hvaða kynir eru og fleira þess að þar þá erum við náttúrulega að setja þá í sér hópa og við horfum alltaf niður á þá hópa sem að þurfum kannski svona sér réttindi. Þú átt aldrei að búa til einhver svona hópa. Við erum öll ólík. Við erum öll mismunandi þarfir. Mm. Og ég held að hins vegar sko sé vont að vera að búa til eitthvað bara eitthvað regluverk eða eitthvað fiffir í kringum með ákveðna upplifun einhverja sko. Ég get upplifað hvað sem er sko og svo er ég alltaf bara búin að koma með tíu mann og hóp og þá er ég við erum hópur sem erum að fá einhver réttindi. Réttindin eru öll í mínum huga einstaklingsbundin. Mm-hmm. Og hérna, þetta er alltaf orðið einhver svona hóparéttindi, svo getum við fólk bara ólíkt inn í þessum hópi, sko. Sitt, mismöndi hendar hverjum einum, sko. En þá bara alltaf einhver svona grúpa sem tekur yfir hópin. Mm. Og ég segi bara, sko, og kannski ég sagt það nóg oft, sko, að hérna, við erum bara svo ólík að svo mörgu leiti og við getum ekkit sérsmíðað utan hvern og einn sko. Nei. Og eina sem við þurfum bara að hugsa er að mismuna ekki fólki með ómálablum sjónamöðum mm-hmm. og það er glíman í mannréttindum öllum sko. Og jafnræðisreglan snýst það að þú getur ekki mismunað með ómálablum sjónamöðum en öll krafan er svo bara einhvern veginn að ríkisvaldi sjái eitthvað og gefi mér einhver hérna, sérstök réttindi vegna þess að ég er svona og svona og svona sko. Þetta er allt komið einhvern veginn búið að snúa þessu öll einhvern veginn á haus og ég er alveg löngu hættur að skilja þetta og þess vegna hef ég nú verið að svona æsaðis fólkið upp með þessi að byrja þeir eru bara einhverju sjálfhverfu sem er alveg óskilanleg sko. Já, en núna sko Ok, núna ert þú aðstoðamaður dómsmálaráðherra. Pólitískur aðstoðamaður. Pólitískur aðstoðamaður. Er það í alvörinni titillin eða mm-hmm. er það í alvörinni? Mm-hmm. Já, ok, það er enda mjög áhuga að verða breyta þá. Já. Ég er ekki embættismaður ráðansins, sko. Nei, þá ertu, já ok, þá kannski hefurðu meira rými til þess að vera tjáði. En þú ert skrýtnasta aðstoðamaður ráðherra sem að hefur verið, held ég. Það hlýtur að vera. Alltaf já, með Facebook Það er nú heila málið, sko. En samt er ég auðvitað ekki skrítin. Ég er auðvitað bara, sko, svo uppi staði, sko, það held ég sé oftast að tala fyrir meður hluta. Ja, sko, Facebook ber þess merki. Ég held að engin, út af því að ég hef rækt þetta við fleiri, sko, að tala svona þitt, ég bara kalla það svona pólitíska púl. Mm. Og þú veist, eins og maður horfir á Facebook og fleira þess hattar. Mm. Að þú hefur meira púl heldur en flestir sem eru í stjórnmálum í Íslandi, ég held að þú veist ekki einu sinni Bjarni eða Katrín fá einhver svona 500 like á einhver töð það sem er að gerast á heimilinu sko. Já töðu sem er að gerast á heimilinu er oft pól til skilabúð. Já, ég veit að og ég nota bara být til einhver að sögu heimilislífum sem það koma þessu pól til skilabúðum að sem eru oftast einhver stundum bara helbili og stundum sannlega sko í þessu heimilis frásögnum en ég nota það oft þess að koma ákveðnum pólitískum skilabúðum að framfæri og ég hérna ég er auðvitað svo mikið sko, ég er svo þannig maður að allir er að fá verið svo er og hafa sína skoðanir og ég ætla ekki að fara að mismuna fólk eða útiloka fólk eins og það er svo vinsælt núna ég er óbúðslega gaman af fólki sem ég veist hafa mjög sérstaka skoðanir mér finnst það langskemmt En það er bara stór hluti núna sem hefur bara algjört óþól gagnvart andstæðum skoðum. Og þegar ég sé þetta lið sko vaða upp í fjölumunum algjörlega trompað yfir einhverjum skoðunum einhvers fólks sko, og krest þess að ríkisvaldi bregðist við og gera eitthvað og það verður að útiloka og það er hringt í vinnuveitendur og það verður að reka og allt þetta dóttari sko. Og hérna, hættulegi menn, tala bara beinlýst hann að þessi hættulegi menn. Mm-hmm. Þetta fólk sem tala svona er miklu hættulegra heldur en þessi þetta fólk og en það bara upplifi sjálfsig svo æðislega viðsýnt og umbörlind og nútímalegt sko. Það kemur nú alltaf eitthvað nútímalegt kondun í 2001. öldi þetta liður bara veist,
það er auðvitað að færa okkur aftur í fornöld sko, það sem bara ríkisvaldi áttu bara stjórnöldu og hérna og bara rétta sko hann er leiðar og eitthvað svona sko. Það mjög veist ekkert nútímulegt í það, svo skal segja og hér raunverulega frjálslindi er þetta og umburlindi og vísýni er auðvitað bara að horfa á heyrðu tökum núna alvöru debat og ef þessar skoðanir hins eru svona slappar og vitlausar, þá tapar það og menn verða bara að keppa á markaðstorki hugmyndana og reyna bara að gera það nei, menn ekki tilbúin þess hinn verður sko, það þarf einhvern veginn að refsa hinnum með einhverjum hætti og öll þessi sko umræðu hvernig menn eru sko með sér sko, flokkur er svo viðri sér til sér alveg sérstaklega frásleita sko er aðal flokkur í það að reyna að útvíkka þess að hatusumræðu þannig að þú hefur einhver aðra skoður á einhverju transi eða einhverju sko segja það sé nú kannski endara svona það getur nú bara verið eitthvað annað og ég nú ekki sammála þessu að þá sé það orðið hatusorða eins og þú hatir þetta fólk eða sko þetta er eða hvetja til einhvers konar ofbeldi gegn sig, það er auðvitað ekki þannig að menn er alltaf að reyna að vikka þetta út sko og þetta er hluta því að segja sko heyrðu, við ætlum ekki að sætta okkur einhvern veginn skoðanir það eru þannig að gott hattusorða eða upplýsingaóreiða menn er alltaf að finna sannleikan sko og þá sem er hver er munur á þessu gömlu Sovjetríkjum hann er í raun og veru bara styggspurur ekki eðlispurur og hérna og mér finnst þetta óbúslega hægtulegt þróun og það er þess vegna sem ég nú aðast í þessu fólki Já. Og þau alveg hægt að þola mig og ég telja mig að voru jafn hægtulega mann næstu eins og Jóta Bítursson Já, ég hef hérna spurst þig á, eða þú veist, ég velti þessu upp áður með þér af hverju það er ekki hægt að cancela þér sem er mjög áhugast og ég var að hlusta á podcast með hérna Sam Harris og David French sem er svona já, svona kristinn svona pro-life gaur í hérna suður Bandaríkjunum, en samt alveg svona hann er stjórnarskara lögfræðingur og hann er búin að vera að skoða þetta sko, af hverju er ekki að þetta cancela sumum og af hverju að þetta cancela öðrum og það er það að sko, þú ert á þannig skoðunum að það er fólk sem er sammálaðir þó svo að það sé kannski þögull meiri hluti Já. Sem að myndu koma þetta til varnar ef að það væri eitthvað sem bæri þess merkjum að þú verður að fara að missa vinnun út af einhverju en það sem er áhugaverðast í þessu og alltaf tala að byltingin í eitthvað bönnum sín er að ástæðan fyrir því það er ekki hægt að cancela þér er að þú ert ekki þú hefur ekki jafnmiklar áhyggjur af skoðunum Twitter manneskjunar eins og manneskjunar á Twitter og þess vegna sko þetta fólk sem að hægt er að svona cancela eru þeir sem eru svona hálfpartin með þeim í liði og það er þetta sem ég veist mjög áhugavert í þessum efnum er að fólk sem að er kannski svona, já, í sjálfstæðisflokknum með eitthvað þess að þar er í raunin ekki hægt að cancela út af því að þeir ná ekki þessu púlli og þar að leiðandi þarf sko Twitter-manneskjan að taka epliðin sem er neðar og nær að kremja það til þess að ná einhverjum ákveðnum árangri og ég veit ekki alveg hvert ég er að fara með þetta en mér finnst þetta samt svo áhugavert í þessu ljósi er að sko ég næ ekki alveg af hverju fólk gefur Twitter-manneskinu undir fótinn yfir höfuð út af því að maður veit að maður er næstur og það er alveg 100% maður er búin að sjá til þessi tónlistariðinaðinum sem að keppist alltaf það að vera eitthvað neginn að segjast vera mest vók og það er svo hræðilegt hvað er mikið ofbeldi kringum og allir ómögulegir og svo bara kemst upp eitthvað að hann misti sig fyrir 10 árum og þá bara heyrðu, þú ert næstur Já, sko varandi mig og kansilera mig mér, sko það verður reynt og hefur verið reynt sko aðeins eins og þegar það var nú smá læti þegar Jón var dómsmálaráðherra en þau urðu ekki almennilega mikið fyrir hann réði mér sem aðstoðamann og það þótti algjört hneyksli sko og þessi maður hafði nú bara ekki rétt að skoðanir hvað var hann til feminisman og eitthvað réttindi kvenn og eitthvað svona og margur með sér sko og veist, í hvaða veröld er maður komin Það var þetta örlítil hópur sko
og hann bara, það bara undirskrift á söfnum fæliði, menn fóru bara undirskrift á söfnum sem mótmála því að við værum fann er ekki líka, herri, ég held að þessi í alvöru tala þessi ný undirskrift á söfnum út af þínum hugmyndunum þungunarof sem við ætlum að koma inn á reynda þetta smá já, þá vitar ekkert mínar hugmyndur og þungunarof, allt í lagi en hérna þá bara kom undirskrift á söfnum sko. Bara rafræn undirskrift á söfnum þess að mótmála því já og ég meina hugsaði þér sko í raun og veru ofstæki sko meina ég búin að vera hérna þingmaður ég búin að vera lögmaður ég var formaður lögmannafélagsins þekki þessa málaflokka út og inn en af því ég var ekki sammálaði með einhvern feminisma að þá bara komið mótmæli undirskrift þetta þykir mér alveg með fullkomna ólíkin þetta skrifu nánast engir undir þetta nefnum bara þessi þröngi hópur þó þetta verið rafrænt sko. Mm-hmm. Sko þetta fólk að reyna að terrorsera allt umhverfið til að ná sínu fram no. Það er þess vegna er verið aðeins það finnst mér miklu hættulega fólkaldur Jordan Peterson Já, þetta líka frekar áhugur eins og þú sagði ráðan er að, sko, ég held að ástæðan fyrir því að þessi, þessi hérna þessar aðferðir eru notaðar er út af því að þegar þetta fólk mætir á sko, vettvang sko, markaðar það segja, hugmyndamarkaðarins það segja, markastorkir markastork hugmyndana það sem þau þurfa bara að færa rauk fyrir sínu máli að þá standaði sig ekki sérstaklega vel. Nei, þess vegna allt nota svona. Þetta eru þetta ofbeldishegðun. Já. Ákveðin ofbeldishegðun. Og hérna, og svo þykist alltaf að fólk að vera að berast gegn ofbeldi, sko. Það snýst allt megin aftur enda. Það snýst mig, mína skoðanir réttar, aðrar eru hættulegar, vondar og svo framvegis. Svo ætti líka bara að sýna hvað þú ert ótrúlega næs. Ég held að þetta sé ekki einu sinni, ég held að þetta fólk sé ekkit endilega það heilagt að það sé svona ánægt með eigin skoðanir. Ég held að þetta sé líka það, það sé svolítið að koma sér á framfæri. Og við þurfum alltaf meiri fræðslu og við þurfum meira þetta. Þú þarft að skaffa mér hérna laun út af því að ég þarf að fara að fræða. Af hverju eru þið ekki búin að opna hugann og sjá hvað við þurfum mikla meira fræðslu. Við þurfum fræðslu hérna, við þurfum fræðslu í leikskóluna, við þurfum fræðslu. Og þetta fólk náttúrulega treðu sínu hugmyndum aðstæða Já, og þetta eru þessir sérfræðingar sem er algjörlega sko, orð sem að er engin bara þýðing, ónýtt orð, er ónýtt orð. Og hérna og ég held að þetta sé ástæðing meni ég til mér eins og þegar svona me too bar hæst, þá bauð ég helstu svona usual suspects í það, bara ok, ég skal bara koma og ræða með þetta bara, ég er til að röggra þetta engan á því nei, þá var ekki áhugi fyrir því, eða allavega þú veist, ég gekk ekki það mikið eftir því en ég bauð allavega og það var sagt nei eða hægt að svara mér og það er þetta sem er svona mér finnst áhugaverst í þessu já, ég hef kallað þetta bara pólitísk fræði sko, að þið setja alltaf skoðanir sínar í búning fræða og vísinda sem eru bara pólitíska skoðanir allt í lagi með þessar pólitísku skoðanir þú mátt alveg hafa þær mín vegna sko. En menn reyna alltaf að setja þennan fræðistimpil á sína skoðanir að þær séu vísindarlega sannar og fræðilega sannaða sko. Mm-hmm. Þetta er svo hættuleg þróun að mínu viti vegna að þetta hafa alltaf menn notað til að ná völdum í samfélaginu mm-hmm. og svo bara þegar upp er staðið þá er þetta afleitt samfélag sko algjörlega hörmunga samfélag en ég veist, þetta er sér tilneying sem hefur alltaf bara loðað við svo marga að reyna sanna fræðilega þeirra skoðun Já, ég held mér að þessi hættulegt á tvenna vegu ég held að þessi annars vegar að þessi hættulegt á þann veg sem að þú varst að lýsa en svo líka, sem mér finnst eiginlega hættulegra er sko ef að þessu er leift svolítið að rúlla, þá erum við að fara að sjá eins og í Bandaríkjunum, þar sem að fólk er hætt að taka mark á fræðum yfir höfu, þar sem þetta byrja það er hættan já, það er miklu hættulegra út af því að fræðasamfélagið er mjög mikilvægt til þess að við séum að skapa í nýsköpun og skapa betra samfélag til þess að í rauninni framfleyta betri stefnu en
ef að sko, ef við förum að setja þennan eins og þú nefnir þennan fræðastempil á allt og förum að leifa okkur einhvern veginn að tala eins og að kynjafræði séu bara ófrávíkjanleg bara sannleik skildi að þá erum við bara miklu verri stað í, sko, bæði í sambandi við samfélagið þar sem þetta eru hættur en líka þar sem að fólk eins og kannski ég og þú og svona ofstækis fólk á hægri mægnum fer að sko, algjörlega bara íta þessu til hliðar og þá erum við miklu verri í málum. Ekki það að ég og þú sem ofstækismenn hægra megin ég... Ég ofta verið að velta mér hvað er ofstækismæður að hægri vagnum ofstækismæður að hægri vagnum væri anarkistinn í mínum huga sem vildi ekki ríkisvalds og enga lögreglu, enga dómstóla bara hver verið að bjarga sér en menn hafa alltaf gert alltaf þjóðetni stefnu og einhverju hægri stefnu því að við það eru ef þú horfir á sósælista í Suður Ameríku þá er það óbúslega mikli þjóðetni sinnar gömlu komunistandi hér voru mikli þjóðetni sinnar National Socialist og svo voru þjóðetni sinnar National Socialist og þjóðetni sósælista en það er einhvern veginn fræðamindin, að fræðin hafi einhvern veginn gert þetta að einhverju hægri stefnu þjóðetnis hyggjun öður margir hægri menn þjóðhyggjumenn en ég held að þessi svo eru þetta til ofstækisfullu þjóðetnis hyggjumenn, en svo er bara til hóflega þjóðetnishyggja sem ég held að sé nauðsynlega allum þjóðum, en veist, nú er menn bara að setja all, ef þú einhver þjóðhyggja eða einhver þjóðetnið, þá ertu bara orðin öfgamaður og hægri öfgamaður, og hérna þannig hefur einhvern umræðan þróast, en ég er nú oft talað um þetta svo vitlaust einn, en nú alltaf talað um þetta lengur en auðvitað er til öfgamenn í öllu, og hérna, öfgamaður er sá sem þolir ekki aðra skoðanir. Já. Og hann ætlar að knýja fram með einhvers konar ofbeldi. Það er öfgamaðurinn. Og svo getur velt fyrir okkur oft í sögunum sem hér, hver er akkurat öfgamaðurinn? Hvað er liggja öfgamaður? Já, það er þessi sem að einmitt getur ekki tekið sínar hugmyndir á markastorg hugmyndina. Nei, hann er bara ekki tilbúin til þess. Nei, og mér finnst það líka vera svo, það er svo bersýnilegt að svo manneski hafi rangt fyrir sér. Sem er ekki tilbúin til þess einmitt að sko, færa rök fyrir sínu máli gegn manneskjunni sem að telur sig vera öndverið með. Hún getur bara ekki búið í frjálsa samfélagi. Nei. Þú ert að kveðja frjálsa samfélagi. Sko. Já. Hérna, mér langar að fara yfir hugtak sem að þú skrifaðir einu pistli sem að var hérna skapandi lögfræði. Hvað er skapandi lögfræði? Já, það er bara það er þegar menn eru farin að nota stjórnarskrá og svona sáttmála, maður reynda sáttmála svona, sem er svona að segja ja, fólk á einhver réttindi og ræður friðhelgi, engalvísis og tjáningafrelsi og svo bara þróast tíminn og svona sjónamiðin breytast hjá sumum og þá fara menna að hérna búa til nýja rétt dómararnir sem er eiginlega á að vera hjá kjörnum fulltrúum fólksins, þannig virkar lýðræðið. Svona þá eru dómstólar að teygja sig yfir í löggjafarvaldið í raun og veru. Og heiga þrískiptingunni. Já, svolítið en auðvitað eru sömu ákveða þannig að þau eru þau eru að túlka þau eru að túlka til dæmis tjáningafrelsi. Það verður auðvitað einhver þróun í því og þá er einhver tjáning, það liggur fyrir einhver tjáning, einhver ágreiningur það hvort þessi tjáning sé varin eða ekki og það er auðvitað dómstól sem kveð á það. En þegar menn komast til allt inn að því að þungunröf síðan stjórnarskrávarinn að bandarísku stjórnarskráni þá er þeir auðvitað farið yfir á valdsvið kjörna fulltrú vegna auðvitað voru þeir sem sömdu stjórnarskrána ekki að velta fyrir sér þeim rétti að hver réði þannig við líka við sínum hann gæti farið í fóstureyðingu hefði einhver talað það 1787
þá hefði það verið talið morð. Já. Það er ekki flóknar það. Nei. Síðan auðvitað breytir samfélagið. Og hérna, menn fara að líta á þetta sem svona einhver réttindi, mikilvæg réttindi fyrir konur og samfélagið svona breytist. En samfélagið eru mismunandi í þessum 50 ríkjum. Mismunandi skoðanir það. Hvað þessi réttindi sá ganga langt, hvort þannig ef þetta er staðanum í undartellingan til vikum og svo framvegis. Þess að höggva þannan þess að deilur, það tekur allt í hæstu eftir sér vald og segja, heyrðu það hérna þetta stjórnskap var réttur og hann gengur svo langt að segja, hann er stjórnskap var sko, þannig sé að þú getur ekki gert að fyrsta 3 mánuðina hann setur bara lagaregluna sko. Mm-hmm. Og útfærir þetta það eru auðvitað stjórnmála mann að gera það kjörnir fulltrúar að gera það hver réttindir eða vera mikil og hvað viðminnur að hafa og svo framvegis þá kemur bara hæstu til bandar ekki okkur að gera það Já, en nú myndi einhverju fara rauk fyrir því að eins og með tjáningafrelsi, það er stjórnarskrárvarið og það er stjórnarskrárvarið óháð því hvað hérna vilja í rauninni lögkjörana fulltrú að það geta ekki skert tjáningafrelsi og nú myndi einhverju fara rauk fyrir því að réttur kvenna sé það mikilvægur að hann ekkit síðri heldur en tjáningafrelsi í lífi margra kvenna sem allmest lifa í örbirð og fleiri þess að þar og þar að leiðandi ætti þessi réttur að vera stjórnarskrárvarinn sökum þess Já, þá eiga bara að breyta stjórnarskrárvarinn sko. Málið það að tjáningafrelsi og allir þessar, ef þú horfður þess að stjórnarskrárvarinn í Ísland tjáningafrelsi, atvinnufrelsi það er undantekningar á þessu öllu saman einhverju almann hagsmunir og svo framvegis það sem dómstólar eiga meta í þessu er það hvort að þessar skerðingar á tjáningafrelsinu sem löggjafinn setur eða skerðingar á atvinnufrelsinu sem löggjafinn setur sé að ganga og látt en dómstólar sé alltaf heyrðu, það er auðvitað svolítið mat löggjafans að meta hver þessi almannahagsmunir, það er ekki okkar mat Nei, en þeir setja að það er að vísu mörk á því það er auðvitað mörk á því þetta á að deila í ágreiningi í hérna fyrir dómi en ekki að dómstólarnir fara að setja einhverja nýja reglu hvað myndir menn segja af allt hérna, segðu bara dómstól heyrðu, já nú bara líknardráp stjórnarskrá var rétt já eiga dómarar ákveða þetta eða eiga kjörnir fulltrúar ákveða þetta alveg með nákvæmlega sama hætti eins og með fóstureyðingar þess vegna eru við að glímunda á þinginu þessi réttindi þungunarrofs en ekki ykkur dómarar það er bara að ég var að benda á þetta enda að taka dómstóra hæstöldu bandaríkjöninga afstöðu til þungunarrofs þeir fara ekki ákveða það þeir ákveða það ekki að það væri stjórnarskrá brot að rjúfa þungun Nei. Og sagt bara, heyrðu, það stjórnarskrárbrot fóstrið á líka rétt og vend þeir gerðu það ekki þeir segja, heyrðu bara þjóðkjörnir fulltrúar eiga afgreða þetta er ekki við og ég er bara sammála þeirri niðurstöðu svo hafa menn bara einhvern veginn komið að því að ég var bara móti þungunar og eitthvað svona bara hata rétt konunar það er bara algjör misk ég er bara að segja hverjir eiga að taka þessa ákvörðun ekki umbóðsins dómarar heldur þjóðkjörni fulltrúar í hverju ríki það fór allt í háaloft hann á ýmsum miðlum það sem að þér voru lögð orðið munn og fleiri þessar og ég reyndar gat ekki lesið annað úr þessari þessum Facebook skrifum eða þessum þú varst að kommenta nema annað en það sem þú varst að segja en hver, sko, því að fólk hefur bara búið að vera að tala hver þín afstæða er til þungunarrófa hver er þín afstæða til þú veist, hvar leikur þú þröskuldin? Hún kom skýrt fram á þinginu þegar þetta frumvarp að síðast ég tel mikilvægt sá réttur sem ég kallaði leghafa þessari fæslu að ég auðvitað bara kvenna að til þungunarrofs meðan
við erum ekki að tala barn í móðurkviði, það er að segja að þið úr bara ert farin að hafa vörslur barnsins. En hvenær verður þetta barn? Já, þegar það er komið með öll hjarta, lungu, taugakerfi og allt þetta. Það er hjartsláttur á sjöttu viku. Já, það er ekki nóg. En ég er bara að segja, við verum einhverstað að draga línuna og ég vil bara afstæða mín, ég dró bara línuna þar, þar sem barn gæti lifað utan leksins. Þetta er 22 vikur sem sagt. Já, cirka það, eitthvað svo leist. Það nákvæmlega það held ég. Já, og ég dreg eitthvað línu þar og svo getur vel, já, við getum deilt þessa línu aðeins. Og svona, og þarna horfum að auðvitað svolítið á vísindin á hverjum tíma, hvað þau segja það, hvenær barn. Og ég hef bara sagt, rétturinn bara næra því. Þanga til, ertu bara, fer það snúast um réttindi einstaklings sem í móðurkviði. Og mér finnst það ágætis svona leið til að miða við vegna þess að þú hefur þá allan að svolítið víteka rétt til að taka ákvörðu hvort allar regna þess að barnið ekki að gera þetta fóstur að barni eða ekki og hérna þannig að uppskemur svo staða allir mis að henni er sagt upp af maka og hún auðvitað getur ekki staðið undir því að vera eignast barn, að þá má hún ekki til þeimis á 30. viku að þínum að þið fara í fóstureyðingu. Þetta snýst þá orðum um réttindi annara líka, sko. Og þú voru þá bara að nýta önnur úrræði, sko. Nei, ég meina, veist, það eignast barn, þú voru líka að taka eitthvað ábyrð á því, sko. Þú getur ekki bara að vera stikk frí. Nei. En svo getur auðvitað verið viss tilvik. Það sem ég tildi rétt að heimila þungunrof eftir þann tíma. Þegar þetta er að ógna lífi. Ógna heilsu og lífi. Þá er það bara orðið val sko, og það er að taka afstöðu. Og ég skil alveg þau sjónar mig. Og ég skil alveg sjónar mig að það geta verið einhver tilvik það sem er lengur. Og þau eru í lögum. Og þau er alltaf verið. Sko. Það sem er undartengt tilvik. Það sem metið bara hvert tilvik fyrir sig. En þessi almenni réttur til þungunrofs í mínum huga verður að vera tíðamarka því. Ég sá einhverju var að hafa ágjörað því að aðstöðum að dómsmálaráðherra var að skipta eða sem þetta færa fram einhverju svona skoðanir en þið eru þá ekki að fara að heiga að rétti kvenna í þessum efnum. Nei, það er veist, þetta heyrir ekki svona undir okkur sko. Það er ekki? Nei, það er bara löggjafin. Já, það er nei, þetta var ekki heilbrigðisár að kemur þessar. Já, það getur verið. Eða félagsmálaráð, ég bara ekki klára þetta. Þetta er ekkert um drokkur, sko. En menn með ekki gleyma því að ég er líka í pólitík, sko. Og ég missa ekki tjáningar fyrir þessi að því ég er aðstofa pólitískur aðstofa maður ráðherra. Nei. Og hérna, þetta er bara einhvern veginn miskinningur. Og alltaf því að opna munni þá bara, já, heyrðu, hvað er hann að tjá sér? Pólitískur aðstofa maður ráðherra, það er svo bara, menn allir þess að ég er bara að þegja sem þetta er ævinar að því að verið, sko, aðstofa maður ráðherra, ég veit það ekki. En þetta segir mig það. Að þegar menn bregða svona við að ég ekki hafa þetta tjáningafrelsi sko, er að þessi rök mín er að trufla þau. No. Það er eina sem segir mér sko. Og þeim finnst bara allt og margir hlusta á mig og ég sé bara hættulegu maður eins og Jordan Peterson og eitthvað svona sko. Þetta er bara svona bara blasir þetta við mér sko. Ég sko alltaf þegar ég hérna eins og ég segi, þegar ég segi annarkvort áskrifendum með eða bara hlustendum að þú sitt að koma, að þá fæ ég alltaf hérna, yes. Þannig að sko, ég held að sé, þetta er frekar áhugaverð svona, hvað ég að segja, samfélagsgerð, þar sem að sko, út af við þá lítur út fyrir að allir hati þig. Og það lítur út svona eins og þegar maður fer yfir samfélagsmiðla eða eitthvað þess að það er, að sko, að undanskildu því þegar maður skoða Facebooki þitt, að fólk sé eitthvað rosalega í svona, já, þeim mislíkar mjög mikið það sem að þú hefur að segja. En svo aftur á móti þegar maður fer svona að spyrja fólk one to one. Ég var í samræðum daginn og ég talaði ekkert podcastið mitt, ég talaði ekki neitt. Ég held að hafi tekið manneskjuna sko 3 mínútur að blaðra pólitík. Þá gæti nú að byrja að segja og ég þol ekki Brynjar Níelsson. Og ég sagði, að Brynjar nú, vinur minn, hvað er það svona sem þeir mislíkar? Nei, ég bara, það er bara allt. Ég sagði, já, nefndu mér eitt. Þá gat hún ekki nefnd neitt. Og það er svo fyndið með þetta að gera, að þetta er svona ákveðin, sko,
það ætti raunin að vera sko svona Facebook svona filter að þola þig ekki og það því að þá getur fólk svona auglýsta sko hvað það er gott og hérna á réttri skoðun og eins og þú veist að segja víðsýnt og fleira þess að þar og, en þetta er ekki eitthvað sem að sko, eins og segi, þegar ég tala við 95% af liði, það bara já, ég náttúrulega dýrka Brynjar Níelsson, ég finn nú ekki samt að segja það á samfélagsmiðlum Nei, en auðvitað sko pólitíska anstæðingar sem ég hef auðvitað tekið einhverja, áttu einhverju deilum við eða einhverju rökraðu við ég veist ekki skrítið að ég skuli fara í töðar að sko Nei, en ég meina, þú veist, eins og ég hef nú sagt þetta áður og ég held að sé nú alltaf lægið að segja þetta þegar ég slekka á kamerunum ég hef vel pólitískir anstæðingar segjast líka mjög vel við ef þeir hafa kynst mér, sko en nú er þetta fólk sem áttu að tjá sig mig sem náttúrulega hefur aldrei hitt mig og aldrei átt neins samskipti við mig nema bara séð hvað ég segi og mjög stið ekkit óveld að þeir lítið mig hornauga eða finnist lítið til mín koma og ég vil bara þinn vesti maður en meira sér pólitískir anstæðingar sem þekkja mig ég nú ekkit vissum að þeim finnst sérstaklega illa við mig það skal segja Nei. En minna, ég geti auðvitað ekki verið allra sko. Og alltaf þegar þú segir skoðanir þínar svolítið, ég tala ekki að gera það tiltölulega afdráttarlaust þá verður strax náttúrulega umdeildur einhver verður mjög mikið á móti þér nú mesta ástakis fólki við auðvitað mun þá hata þig eða vera mjög illa við þig það segir sér sjálf og þannig er bara lífið og tilveran það þýðir eiginlega ekkert að dvelja við það nei, sjálfur sér ekki sko. En þetta er samt sko, þetta er fyrir eitthvað áhugavert í því ljósi sem við erum að ræða hérna núna að fólk er einhvern veginn að reyna skilur þau, ef það er ekki kyn eða eitthvað fleira þess að það er einhvern veginn að móta sitt sko identitet undir þeim formerkjum, svona undir pólitískum formerkjum, það er að segja sko að þú veist, þú ert ekki þú veist, fjölskyldufaðir þú ert ekki kannski að vinna á dekkjaverstaði þú ert ekki góður í að smíða eða eitthvað fleira þess að það heldur, ert þú þín pólitíska skoðun og þá brýst þetta svo mikið út í fólki sem að vill alveg óskaplega mikið telja öðrum í trú að þau séu að réttri skoðun undir öllu formerkjum og maður sér þetta ótrúlega mikið í svona menntaelitinni og nei fyrir ekki listaelitinni ætlaði nú að segja en líka menntaelitinni list og menningarelitinni menningarelitinni ætlaði nú að segja og þar sem þau sko það má ekkert framhjá þeim fara í þessum efnum það er að segja, sko, þau keppast að sko, básuna skoðunum eins og til þeim Jordan Peterson bara það að hann treður upp þannig í háskóla bíó og sumur eru sammála einhverju sumur eru sammála öllu sem ég til að sé á mis en sumur eru sammála hlutaði og finnst það áhugavert kannski sumur eru kannski á öndveru meiði en fara samt á þessa á þennan fyrirlestu bara til þess að sko reyna að brýna eigin hugvit en það er samt einhvern veginn sko, eins og þessi hópur sé svona nei sko mér finnst sko þetta ef þið voruð að spá í því Já, ég tók eftir því sko einhverju sögðu sko Jordan Peterson er ógeðslegu maður Já Vist, ég myndi aldrei þó að mér finnst einhver ógeðslegur setja það á Facebookina að þessi og þessi einstaklur persónu grindi hérna, ákveð einstaklur sé ógeðslegur ég myndi aldrei gera það Nei Ég myndi aldrei segja þetta annað fólk bara og örugglega ekki fólk sem ég þekkti ekki sko. Eða því að væri annar og skoðunar þú myndir aldrei sjá mig segja við pólitískan mér að hann er ógeðslegur það er svolítið sterkt orð sko. Og það segir mér hins vegar miklu meir þetta fólk sem sjálft er alltaf að berjast gegn einhverju svona hattursorræðu það er að berjast gegn einhverjum árásum að einstaklinga þetta er sama fólki sko. Já Og mér finnst það alveg ótrúlegt og tókuð margir undir þetta einhvern veginn og klöppuðu við komandi á bakið. Fólk þarf aðeins að líti í eigin barm. Það hefði gott að því þetta fólk að líti í eigin barm. Já, ég meina það hefur verið gefið svona grænt ljós sérstaklega á vinstriveg stjórnmálana að einmitt nota orðatiltæki sem að
alla jafna myndu vera kölluð hatursorraði hinum megin. Algjörlega. Maður eru alveg tekið eftir þessu umræðum um hérna, réttindi þeldökra og hvernig þau mál hafa þróast, það sem einmitt sko, fólk hefur tekið mikilvægan málstað eins og morðið á George Floyd sem var alveg hræðilegt og þurfti auðlauslega eitthvað, það var ábótavant eitthvað ylur, en það er eitthvað fólk sem að tekur sko þennan þetta flagg og hleypur með það bara í einhver áttir sem að flestum mislíkar og þar alveg ef einhver segist að móti einhverjum hluta baráttunar að þá er það allt í orðið einhverjir rasistar og fleira þess að það, maður tekur alveg eftir þessu í þessu líka er að það leifist sko ef að fólk er á þessari réttu skoðun að þá fær þú bara grænt ljós á að segja bara sko, hvað sem er sem að myndi alltaf eða þú myndir snúa dæminu við vera hattusorra eða og fleira og jafnvel verra sko. Já, sjá öll að svo umræði svo samfélagi sko, sem er stundum alveg sko, maður getur bara, maður veit ekki drúgandi ráð sko. Einhverja ásakanir manna á milli svo kemur einhver fólk sem veit ekkit atvik og tekur bara afstöð og berst alveg sko, fullum krafti og svo útúða menn og sitta á hvað að sé, ég bara skil ekki slíka umræðu á Íslandi verð sé að fólk sem er ábyrjandi í pólitíkinni kom einhver ásakrum í fjölmur og það tekur bara afstöð einhverju málið sem veit ekkert um sem aðrir er að sjá að finna út úr Já. Og veist, ég bara spyr hvað er að gerast í samfélaginu og mér sé bara einhverju ráðamenn og ég er bara og hérna alls konar fólk og einhverju samtökum og einhverju svona tekur bara afstöð það er bara ekki þeirra sko. Sem að líka reyndar eitt áhugavert í þessu svo við förum nú yfir í það sem við ætlum uppála að tala Vítali og Arna Grant ég ætla nú ekki að tala það ég segi bara það sem með, svo getum við talað að hérna sko það var eins og þú segir sko að hérna það kemur fram þann að hún hafi ekki lagt fram þessa kæru eða eitthvað þess að þar og ég ætla ekki að beða að fara út í það en hún leggur þess að ekki frá að gera og maður sér á Twitter að fara allir á hérna vagninu og segja bara ekkert mál þú ert ekki að byrja að stafsökuna þessi gauður voru ógeð og allt það ok, gott að blessa þessi gauður voru örglega ógeð og þetta er mjög furðuleg atburðar á salt aftur á móti þá sko ef að þessi frásögn býður einhvers konar hnekki að þá er fallið það hátt að fólk fer að efast ýmsa vinkla á þessari Me Too hreyfingu sem ég hef náttúrulega löfð mér að gaggrina en þetta er með það sem ég hef svo oft sagt er að þessi hreyfing var í sjálfu sér mjög jákvæð en hún var tekin yfir af eins og við segja, ofstækis fólki sem að hleypur með flaggstöngina á einhverja sko, þetta heitir goalpost shifting þar sem að sko markmiður orðið alltaf eitthvað annað en næstu viku sko þegar bara þannig er árangri þá talaðum sko, já þetta var aldrei markmið sko, við ætlum að fara eitthvað miklu lengra og svo veltum komast þangað þar neini við erum að fara miklu lengra þetta og sko svona forsvarsmenn svona hreyfinga leifa þessu ótrúlega ofta gerast út af því að þeir telja sig vera að koma með einhvern hérna, tilgangur helga meðal í öllu já, tilgangur helga meðal og þeir telja sig vera með svona vini sem eru bakhjarlar þessara baráttu en eru með allt aðrar hugmyndur það hvert þau ætla með svo málstæðin það sem þetta fer að snúast eitthvað allt annað heldur en kynferðisafbrota sem þetta orðið eitthvað transmál og fleira þessar og þá var þetta orðið eitthvað allt annað og þetta var frekar fyndið sko ég fór í hérna March for Our Lives þar sem að hérna í kjölfar það var skotárás í skóla ég hreinlega man ekki hvað þetta var þetta var 2016-17 þar sem að vera að berjast fyrir eða 2018 þar sem að vera að berjast fyrir hérna réttindum ungs fólks að vera ekki skotið í grunnskólum og menntaskólum og fleira þess að þar og þar var bara mætt með alls konar skilaboð þar sem að var bara skilur það var Black Lives Matter og svo Trans Lives Matter og LGBT Rights og þá var ég bara að hugsa, skilurðu, hvað er þessi barátta einmitt? Skilurðu, fyrir hvað er þið að reyna að einblýna á eitthvað eitt? Eða er þessi barátta orðin bara einhver svona reglífarsamtök yfir bara eitthvað? Og öll þessi málinu. Já, verður bara svona reglífarsamtök með ákveðna pólitík, sko, já, miklu meira þetta. Og efnahagsmál og fleira þess að það.
og en það sem að mér fannst áhugavert í þessu ljósi er sko allt þetta fólk sem er til dæmis búið að setja, hvað er að segja, það er búið að setja allan stakkinn af chipum, þegar við tölum póker, á nákvæmlega það að þessi hönd Vitalíu muni bera árangur. En ef að það er eitthvað athugavert, til dæmis eins og ef það reynist rétt að það hafi verið einhvers konar mútur eða eitthvað fleira þessáttar, sem ég náttúrulega veit ekkit um, ef að það reynist rétt, fjárkún eða eitthvað fleira þessáttar, að þá er þetta sko fall miklu að herra fyrir alla þessa forsvarsmenn þessara baráttu. Já, já, sjálfsögðu, sko, veist, nú er bara þetta mál, eins og öll önnur mál sem er koma sem til hérna umræðu, þá veit ég ekkert hvað er rétt og rátt í neinu þessu. Þú voru að taka afstu. Ég tek ekki afstu. Eina sem ég segi við fólk, sem telur vera á sér brotið, að það er mikilvægt að kæra strax til lögreglu því að þá er mesta líkur á því að hægt sé að upplýsa málið. Já. En ef þú ferð að kæra einhverju ári eftir byrjar á með ásökunina í fjölmiðlum kæri svo ekki svo ertu búin að ata öllu fólki saman einhverju samfélagsmiðla umræðu hvað er nú rétt og rangt í málinu. Þessi, þetta er svo sko fráleitt alls saman að maður þetta finnst fólk geta bara allt í lagi eða kannski bara finnst fólk geta allt í lagi og finnst bara eðlilegt samfélag og hluta því að vera frjálsu samfélagi að geta bara sett eitthvað fram í fjölmiðlun og reyndu svo að neita sök sko. Það er ástæði fyrir við setjum svona mál í farmi, það er ástæði fyrir sko hugmyndir í bak við réttaríkið. Og það er eins og fólki sé bara nokk sama það. Það bara gildir einhvern frumskóðalögumál og menn bara taka afstuði því eins og ekkert sé. Nú, síðan ef það kemur nú upp einhvern vandamál, ekki þá ekki tala þetta mál, þetta bara almennt í svona, að þetta væri nú kannski allt svo einhvern málum blandi eða bara beinlíðis rámt og það kemist fram. Þá lítur það mjög illa út fyrir fólk sem búin að vera umræðan í heilt ár, sko. Já, svo er þetta líka svo mikið, sko, þetta er svo mikið henduleika leikfimi allt saman. Þetta er bara pólitík, Þórarinn. Já, en þetta, ég sá einmitt, sko, hérna, það er náttúrulega alltaf verið að tala það, sko, ef að það er brotið á konu og hún kærir ekki strax, þá er það ekkert sem á að í rauninni að vera beitt gegn henni, sem að ég er alveg... Nei, já, það er alveg rétt að það getur að vera beitt gegn henni. Ég er sammála því, en aftur á móti þá var mjög mikið, sko, núna þegar þessi þremenningar ákæra Arna Grant og Vítalíu kærana, að þá er sagt sko já, být, af hverju kæra þeir ekki strax og, ekki, og þetta er ekki kalt henni og þá eru þeir sko búin að snúa blaðinu við að, sko, þegar þeim mislíkar ákæran þá hefðu átt að ákæra strax en þegar þeim mislíkar ekki ákæran þá var alltaf lagið að sé ekki já, ákæra já, nú veit maður ekkit af hverju ekki kæriði strax og hún ekki ennþá kært ég veit ekki hvernig það er sko og hérna einhverju tíðapunkti nú er spurningin hvenar kláraðist þessi hvenar var þetta fjárkúnabrot framið sko hafið það verið framið og hérna og nú veit bara ekki dumið þetta og ég segi bara alltaf heyrðu dokið aðeins við leifiði bara lögregla finna út úr þessum kærum eða út úr þessum brotum finna aldrei út úr einu kynfyrirsbroti eða er það er aldrei kært síðan sko. Þetta er bara haldið fram í einhverju samfélagsmiðla útvarpi og svo bara finnst mönn bara allt í lagi, bara já, já, heru, ég væni þið bara brot hérna, ég væni bara, nú, er ég vital við þið og ég segi bara, já, þessi hérna, hann varði mig í klessu já. Eða gerði eitthvað, sko. Kleipi rassin á mér og kíkji. Já, ég bara, nei, bara hvað sem er, sko. Og á sér, ég myndi aldrei detta, nú hefur fullt að fólki þetta einhver tíman hefur einhver brotið gegn mér en ég fari ekki að nakkra einhvern mann hérna bara einhverju vitar við þig og ég ætla alltaf vísa ekki að kæra þetta ég ætla bara að láta almenning vita því ég er ekki þannig gerður maður að ég myndi gera það og dittaði aldrei í hug
ef ég teldi þannig brotið á mér að ég teldi rétt á að viðkomandi fengi ykkur viðurlög þá fer ég bara með til lögreglu ég lifi mjög einföldum heimi en hann verður að vera svona því annars erum við bara komin í einhvern frumskóðalögumál þar sem við setjum bara tvö liði hérna á samfélagsmiðlum og svo byrja menna rífast og dæma eftir henduleika en það er ein breyta í þessu Brynjar sem er erfið að takast á út af því að þú tala hann og ég er alveg sammálaga skilur ég vil lifa í svona einfaldum vera að leika það sem að ég veit að lífið ekki allir nei, en þú veist, við viljum lifa í samfélagi þar sem allir mér sér svo löggjafin sé grunnurinn að því hvort að við séum að beita fólk einhverju skona refsingum með eitthvað fleira þess að það en okkur finnst þetta svo, ég er að segja það að bara ef það er kynlíf í einhvers konar máli þá höfum við svo gaman að því og okkur finnst svo gaman að smjatta að þessu við kaffivélina okkur finnst svo spennandi þegar frægt fólk gerir eitthvað veist, Logi Bergmann tekur upp eitthvað spil og hérna, eitthvað fleira þessar okkur finnst þetta svo skemmtilegt og það bara erfitt svona núna þegar við erum með þessi rosalegu víðtæku tól til þess að bæði eiga samskipti og básuna okkar eigin skoðunum og koma einhver á framfæri og ef það kynlíf í spilinu að þá bara við erum að fara að tala það við erum að fara að láta það hafa áhrif á okkar samfélagslíf og jafnvel lengalíf þannig að það rosalega erfitt að takast á við þetta með því að segja bara já, ég meina við verðum bara að doka eins við og leifa löggjáðanum að vinna Ég, við getum ekki almennlega umræðum svona mál en að taka afstöðu í einstaka mál um sekt eða sýknu, það það sem ég skil ekki fínt að taka umræðu um samskipti kynjana um þessi brot almennt um þessi vandamál sem menn standa frammi fyrir en þeir eru konum með einstakt mál það sem einhver opiðlega sakar annan og við skiptumst í lið til að taka afstöðu með sekt eða sýknu Það ekki heilbrigð umræða. Fínt að taka umræðu samskipti kynjanna, hvað á að vera brot, hvað kynferðisbrot, hvaða skilyrði fyrir þegar teljist brot og hvað telst brot í. Tökum þessu umræðu, bara fínt. Besta mál. En núna sé ég bara að þetta orðið svona einhver hluta einhverju pólitík, þar sem menn bara taka afstöðu til sektor og sýknu, eftir hver leggur fram ásökunina og Já, og eftir líka þínum eigin stjórnmála sko Já, og eftir þínum eigin stjórnmála sko og hérna margum sem með sér byrja já, er þetta rétt að leiðin og ég, á sér ég bara veist, verulega á ekki þessari þróun vegna þess að þetta svolítið brýtur svolítið undirstöðar undir þessi ég kalla réttaríkið og sem svo mikilvægt því annars erum við bara komin í gamla vesinni sko gamla vesinni fyrir öldum síðan sko. Það sem bara einhver ásökun dugði Já. Í hitt á þetta og þetta ekki góð þróun sem sumum finnst þessar allt í lagi vegna að henda þeim pólitískt og hérna þetta eru svona sjónami sem ég tel ekki heppileg fyrir framtíð þessara þjóðar og hinn vestrana heims og lýðræðisins og réttaríkisins Og það getur molnað undan þessu og hefur gert áður með alvarlegum aflengum. Já, þetta ótrúlega fyndið sko að hérna að það svolítið eins og þú nefnir sko að fólk einmitt skiptist í lið og þetta frekar fyndið, þetta orðið svona það orðið svona einhvern veginn svo þróun að þegar það kemur upp einhver svona álitamál sem að snýrað fræfa fólki og kynbundu og ofbeldi að þá einmitt sko Það komið svona bakslega hinum minn, það sem fólk sko, ég ætla nú samt að ráða hann bara til þess að, ég stend með honum, við stendum með þér. Á meðan hinir segja bara, heyrðu, ég veit nákvæmlega hvað gerðist og ég bara trúi konum og þetta hlýtur að hafa gerst nákvæmlega eins og hún sagði og það er eins og sko, og ég veit að þetta verður kontroversial, en það er eins og að allt í hennu árið 2019-18 að þá hafi bara allt í hennu sko samfélagi breyst þannig, það er ekki til konur sem eiga eru svolítið bilaðar stundum eða karlmenn sem eru skítalar og það bara skiptist fólk eftir þessu en ég veit að það fólk sem skilurðu, verður ástsjúkt og bilað og þá kannski gerist eitthvað sem að maður hérna
eða maður gerir kannski eitthvað sem maður hefði allir ekki gert og það er eitthvað sem allir hafa lendi í, menn allir hafa orðið eitthvað bilaðir, sérstaklega á úlingsárum, orðið eitthvað bilaðir í ástasorg eða eitthvað fleira þess að það er. Þú sér bara bilurinn bara þegar fór skilur sko. Já. Reyndur lögmaður þekki það saman sko. Og hérna, nei, ég meina. En það er svo þetta fólk sér bara ekki til lengur. Nei, þú getur bara hort, sjáðu til dæmi sem ég hótti mjög merkilegt. Þetta Johnny Depp og Amber Heard. Já, akkurat. Það sem var bara fréttir, veist, þar tóku fólk bara afstöðu sko, til ásakana hvort sem sig sko, eftir bara einhverju. Og hérna staðan verið að segja bara heyrðu þetta er eitthvað mál í gangi og það er ákveðin lögfræði því sko, þetta var náttúrulega sko, meðirðamál sko, ekki kynfyrspartamál sko. Mm-hmm. Og hérna og menn bara einhvern veginn svo var þetta allt komið ykkur á pólitík og það verðum að standa með þessum og, eða með honum eða henni og maður horfir bara á þetta sem, veist, hvað er að gerast? No. Fólk bara, fyrst allt í lagi bara að kveða upp dóma í þessu máli líka sko það er með þessi útlöndum og við veit ekkert með þetta og þá er þetta bara tekið eftir einhverju pólitískum línum hún getur verið feminíska, það bara er það þannig að kona hlýtur hafa sagt þetta við hlýtur bara rétt sem hún segir og svo er hann frægari og þá er allt sem stendur alltaf með fræga fólkin já, það er bara sass sem hann sagði og ég sagði mér, já einskvæmt að það fólk er ekki dómarasæti í alvöru dómstól sko Það er eins og ég get sagt, sko. Já, þetta er náttúrulega frekar bila. Ég man eftir í það var eitthvað mál í kringum svona 2008-2009 sem að snera Britney Spears sem að einhvern veginn kemur sér alltaf í fjölmiðla en aftur og aftur, gott og vel. Mm-hmm. Og þá var svona eitthvað fólk með, sko, með hérna, einhver skilti sem voru svo að standa með henni eða eitthvað þess að það sama og gerðist núna nýlega með hérna faðir hennar. Ég trú ekki, ég viti þessa hluti, allavega. En hérna, þá mann ég að maður var alltaf að hlæja þessu liði sem maður var kannski fyrir utan hérna, einhver dómsali eða eitthvað þess að með skilti sem voru að berjast fyrir afstöðu einhverjar frægrar manni, sko, ég bara, hvað er þetta fólk að gera sér við líf sitt? Þetta gerðist bara á massa skala, núna, í þessu máli, þar sem bæði í Bandaríkjunum var fólk með hérna skilti eitthvað að standa með öðru koru, en líka bara fólk heima hjá sér að eyða kannski klukkustundur saman í það að kynna sér eitthvað mál frægs fólks í Hollywood sem að veit ekkert hver það er, en þau eru að kynna sér þetta mál til hlítar eða mörgum klukkustundur, og ég hugsa bara, hugsa þér fórnarkostnaðin af því að vera eyða klukkustundu saman í þessa vitleysu þar sem að sko þú ert ekki að fara að hafa neina áhrif á niðurstöðuna og þú ert bara að gera þetta til þess að vera í einhverju liði í einhverju meiðirða slags kynferðisafbrota máli sem bara einhvern sko lögfræðilegt máli með hvernig máli liggur fyrir og eitthvað svona sko, og svo geta menn þetta alltaf gagnrýta einhverju niðurstöðu dómstóla á einhverju forsendu eða þeir hafa einhverja forsendu sko. En við höfum enga forsendur hér, sko, við vitum ekkit um þetta mál og sjáum engin gögn og við vitum ekkit. Nefnir líka hvað ég anskotanum allar að gera við allar svo upplýsingar. Nei, já, ég fyrir auðvitað það, sko. En þetta er auðvitað bara greinilega einhver hluti að mannleri tilveru og eiginleikum okkar og allt það og ég ætla ekki að gera lítið út því heldur, sko. En við verðum auðvitað aðeins að passa okkur, held ég, sko. Og það er auðvitað líf fólks sundi, sko. Mm-hmm. Og þegar við erum að taka hérna einhverja afstöðu svona í hérna heima fólki, þetta er lítið samfélag sko. Já. Og við kveðum bara dóma hægri vinstri sko. Eins og þessar manneskjur sem eru undir sko, séu bara ekki til sko. Mm-hmm. Og við kunnum engin mörk í því fólk segir bara sem sýnist sko. Og við erum ónærgætin, við erum ofsafengin og ég veit að við lostum aldrei við það en þegar sko ábyrjandi fólk sem hefur jafnir ábyrjði samfélaginu eru stjórnarmenn taka þátt í þessu, þá fer ég að hafa verulega áhyggjur. Þá hef ég verulega áhyggjur. Og finnst þið það verið að gerast? Já, þú séð fólk sem hefur verið sko þjóðkjörið, þú séð fólk sem taka alveg ótrúlega afstöðu svona í einstökum málum
þú getur haft ykkur á pólitík, það er til lagi sko. Og hérna og þá hérna finnst mér það ekki góð þróun og ég er alveg ótrúlega ósvífni að gera það og hérna en ég geti auðvitað ekkert banna fólki að gera það en það vil banna mér allt sko. Nei, en þetta er líka sann svo þróun Brynjar, en það er allt orðið pólitískt miklu meira heldur en að vara áður ég meina allt jú það er rosalega fylgni á milli sko mismunandi hluta sem svo kynferðsafbrotamál það er rosalega fylgni á milli pólitískrar afstöðunar til ýmissa mála og þeirra sem er mjög skrítið já, þetta er svolítið eins og ég hef sagt að sko, barata, ég hef svolítið sagt barata vinstri manna hefur breyst úr stjættabaratu í kynjabaratu já. En þetta er sama pólitíkin í grunninn sko og hérna og menn grauta þetta allir saman sko og þegar ég tala sko réttindi þá tala alltaf um einstaklismundur réttindi ég hætti að, ég nota aldrei hópa konur eða þú veist við erum alltaf bara einstaklingar, við erum rétt og þá ekki að mismun okkur út af því að við erum í þessum hópi eða hinnum hópi hvort við erum kona við erum með þessa skoðanir eftir einhverju svona ómálablöðum sjónarmiðum og en þetta ræður fólk illa við sko það bara hópurinn, það þessi pólitík stað fyrir að horfa einstaklingin það þessi einstaklingu sé að horfa úr samfélaginu, hann bara við tilherum öll einhverjum hópi ég í hópi með alltaf kalla sko sem eru einhver alvestu hópi sem tilher ég bara, og þú nálgast hann helsta, en hérna og veist, ég ekki einstaklingurinn sko og nei. Það bara nóa sem mér aldrei köllum og nú bara einhvern veginn að útvista einhvern veginn íta þeim til hliðar Já, það er of mikið af þeim í ákveðnum hérna svona já, ákveðnum sviðum samfélagsins og þetta er einmitt það sem ég er að rætti nýlega við hann hérna eðlisfræðingin Lawrence Krauss sem ég var eftir að byrta en hann einmitt var að ræða þetta sko að ef að við höldum áfram á þessari braut eins og á vísindabrautinni þess sem hann er, ég meina það er teljandi annar að hendi hversu margir til þess að Íslandi geta verið á mjög hvað ég var að segja, náð mjög langt í þeirri starffræði sem að þarf til þess að verða svona rosalega öflugur eðlisfræðingur og hann sagði að ef við förum að reyna að þrýsta einhverjum kvótum og ákveðnum, að einhverjum að þarf að vera ákveðnum pólitísku skoðunum og einn þarf að vera undir 164 cm og einn þarf að vera svartur og einn þarf að vera lágvaxinn og einn þarf að vera hávaxinn og fleira þess háttar að þá erum við komin að það stað að við verðum bara eftirbátar á öllum þessum sviðum. Já, þetta er afleiðing af því að við erum hægt að hafa einstaklingsbundin réttindi, þetta er hóparéttindi. Já. Og menn eru farin að blanda því saman við mannréttindi. Við erum bara ólík. Konur hafa meira áhuga þessu og kallar hafa meira áhuga okkur öðru sem auðvitað er veist, áherslur fólk sem bara mismunandi og þess vegna er meiri að köllum þarna og meiri að konum hérna og þegar maður er að skoða einhver svona atriði, hver hendar í einhvern þá þetta horfa bara á einstaklingin sko, ekki fara að horfa á kynin eða En þá segja menn á móti að ég meina þið eru bara fastur ykkur forni og þið metið alltaf þessa típu ofar sem er ekki rámt. En það er þetta hlutlag, þú eru að horfa alltaf á hlutlaga mælikvarða í því, sko. Ég, svo koma huglaði mælikvarða einhverju leiti. Nei, ég er alveg hjartanlega ósammálaður þannig. Því að, sko, ég held að markaðurinn og öllum þessu vísindarsamfélag og fleiri slík samfélag hafa ekki efni á því að vera að mismuna eftir, ég meina, það er sérstaklega tættu vísindi, þar sem að sko starffræðingar eru mjög margir til þess að fara á Indlandi og ég veit ekki af hverju það er, en ef við ætlum að fara að segja að það þarf að vera jafnmargir frá Indlandi eins og frá hérna, Suðaustur Asíu og Noregi og fleira þessatar, að þá sjálfkrafa verður þú undir í á markastorki hugmyndana þannig að ég held að sko, nú, ég maður er rátt heyrst þetta eitthvað svona, að maður velur frekar hennan og ég leifi mér að efast það því að ef að þú ert til að reka fyrirtæki þar sem að þú ert að, þart að finna bara hæfasta einstaklingin og einhver kona er með ótrúlega mikið pól, tökum að samfélagsmiðlum eitthvað þess að þá er þið miklu líklegri til að samþykja hann óháð því hvort þú þarft bara ég þarf að fá einhvern til að græða peningina
og ég hef ekkert, ég mér er alveg samakvort trans eða veist, þetta eða 175 cm mér er drullu sama og þetta er held ég fegurðin í því svona þessum grunngildur sem ég hef alltaf fært raukverið í samt við frelsi er að til langstíma litið þá hefur hvorki markaðurinn né önnusvið samfélagsins efni á því að vera að mismuna. Nei, það er alveg sammálaður því. Okay. Þú voru aftur að bara hvað er mismunum, sko? Sko, ég hef sagt sjálfu, sko, að ég myndi ekki vilja vinna bara á kallastað. Nei. Nei. Ef ég er einhverju starfi, það sem eru bara, sko, fáar konur, mhm,